Strumień tęczowej świadomości. Zanurzam się w nim i pozwalam, żeby słowa płynęły przeze mnie. Potęga żywiołu. Każdy dzień zaczynam od wyjścia boso na trawę, po to, żeby przywitać się ze wszystkimi żywiołami. Robię to poprzez pieśń, która kiedyś do mnie przyszła. Śpiewam tę pieśń i czuję, jak każdy z żywiołów staje się we mnie obecny. Żywioły są dla mnie potęgą, są dla mnie bardzo ważne. Każdy z nich ma dwa działania. Każdy z nich pomaga mi się uwolnić od czegoś, co już mi ciąży, jest na mnie za ciasne, co już do mnie nie pasuje, co już chcę puścić. I tak samo każdy z nich ma działanie takiego napełniania, karmienia. Kiedy staję bosymi stopami na ziemi, teraz już automatycznie, zupełnie naturalnie czuję i widzę, jak z moich stóp wyrastają korzenie, łącząc się z ziemią. I poprzez te korzenie mogę oddać ziemi to, co ciężkie, to, co mnie przytłacza, co mnie przygniata. Mogę pozwolić, żeby to spłynęło w dół po moich korzeniach. Wystarczy świadoma intencja i to się dzieje. Mogę wejść pod prysznic do wanny i zmyć z siebie energetyczne zakurzenia danego dnia. Mogę zmyć z siebie energie, które się do mnie przylepiły. Mogę się w ten sposób obmyć, odświeżyć, oczyścić. Gdy rozpalam ogień, mogę do niego symbolicznie wrzucić wszystko to, co chcę pożegnać, wszystko to, co chcę zakończyć, wszystko to, co jest już przeszłością, która w jakiś sposób zatrzymuje mnie w miejscu. Mogę to wrzucić do ognia i poprosić, by duch ognia spalił i przemienił to, co mnie zatrzymywało. Podobne działanie ma wiatr. Silny wiatr jest dla mnie symbolem zmiany. Wiem, że jak pojawia się silny wiatr, to jest to zaproszenie, żeby wymieść ze swojej przestrzeni to, co stare, to, co już zużyte. Pozwolić, żeby wiatr to zabrał i zrobił przestrzeń na nowe. A potem mogę odwrócić się przodem do wiatru i poprosić go, by napełnił mnie odwagą do wejścia w to, co nieznane, w to, co przede mną, w to, co nowe. Siedząc przy ogniu, mogę karmić się jego ciepłem, jego blaskiem. Mogę poprosić go, by rozjaśniał mi sprawy, z którymi nie potrafię sobie poradzić. Zanurzając się w wodzie, mogę stać się taka jak ona. Mogę płynąć swobodnie. Mogę czuć, że życie mnie prowadzi. Mogę miękko i delikatnie znajdywać drogę tam, gdzie jej nie widać. Mogę opływać wszystko w bardzo delikatny sposób. Mogę płynąć jak rzeka. A stojąc bosymi stopami na ziemi, zawsze czuję, jak mocne mam w niej oparcie, jak trzyma mnie w swoich ramionach i nie pozwala odlecieć.